To dasiba nyɛ ŋun lihiri ma man Hussein Mohammed Kamal din bɔŋɔ. Sokam ni mi so ti yɛn shi tɔbu Wikimedia Foundation dundɔŋ gɔɣa la zuɣu la. N tɛha zuŋɔ ti yɛn kamina ti bɔhim ti yɛn tooi zaŋ location coordinates n zaŋ niŋ Wikidata item zuɣu shɛm. Di yi lee kamani Tamale ashibiti titali ŋɔ, ti bɔrimi ni ti zaŋ di coordinates, di location coordinates n zaŋ niŋ di Wikidata item zuɣu din yɛn che ka niri kam ŋun be luɣili kam yi ku kpuɣi Tamale Teaching Hospital di coordinates maa ka o bi lahi bɔhi so ka ku doli location coordinates maa tab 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 na hali ni ashibiti titali maa ni, ka naan che din kam pahi. To pɔi ka ti yɛn niŋla, yɛn zaŋla ninyula kpanjɔɣu ŋɔ n zaŋ wuhiya ka ti bɔhim din niŋdi shɛm. To a yi bɔri na a niŋla a yoogi a browser ka sabi OpenStreetMap, OpenStreetMap. A ti pɔn sabili naai, Google ŋun yaa pun yɛn guumi gili n gahim piili zaŋ taana. So di yi yoogi ka din yoogi n ninyula kpanjɔɣu ŋɔ zuɣu shɛm ŋɔ, ka a kana ti pii tuuli dini ŋɔ maa. To a yi kana ti lihili, kamani tin pun ku yɛri shɛm, di nyɛla binshɛli din yɛn tooi wuhi di nahingbana. Kamani kpɛŋɔ maa, a yi dihi kpɛ, di kɔŋ zaŋmi na hali ni OpenStreetMap di solɔɣu zuɣu, GPS traces, user diaries, copyright ŋɔ nim zaaha n tahi dina ka ti bukaata pumpɔŋɔ. To amaa a yi kana ti lihi a nudirigu zuɣu, zoom in ŋɔ maa, a bɔri ni a yɛligi, a darigi yɛligi yaɣa shɛli polo n tooi nyɛ di nahingbana viɛnyɛla, zoom in ŋɔ maa ka a yɛn kana. Zoom out ŋɔ, a bɔri ni di labimim taba n yina kamani din bɔŋɔ ŋɔ. To chaɣa ti lihi nyɛ zoom in ŋɔ maa din tumdi tuun shɛli saha ŋɔ, ninyula kpanjɔɣu maa di bela waa puli ni dihiri zoom in maa, a nyɛ ka tinsi bee yiya gba yirina bee binshɛŋa din ŋmani dukpula ka di yirina. To ti yi dihi zoom out ŋɔ, di nyɛla binshɛɣu din yɛn vooli guri hali ka di ti kpalim ŋmanila sakpalinga. A yi kana ti lihi show my location ŋɔ maa, a yi dihi ŋɔ, di nyɛla binshɛɣu din yɛn zaŋ na ti wuhi saha shɛli a ni ʒiya ŋɔ maa, a ni be anduniya yaɣa shɛli polo. To amaa n computer n tabibi nuchee baŋ ŋɔ maa, din nyɛ din ka ti boli computer ŋɔ maa, n tɛha di bɔri ni di yɛlima ni n bela Ankara. To amaa n bela Tamale. To din mi n tɛha mani n na bi tooi setili dini n che ka di kana ti do Ankara ŋɔ maa bee computer maa bin mali li shɛm n bala maa. A yi kana ti lihi bini ŋɔ mi, layers, layers ŋɔ maa nyɛla nahingban shɛŋa a ni yɛn nya ka di bɛn be tabi ni, kamani standard ŋɔ din ka ti ku bɔri ni ti yuusira. To amaa a bɔri ŋɔ, kamani a yi dihi CircleOSM ŋɔ n ŋɔ ka di yɛn taɣi nahingbaŋ maa yɛn taɣimi. A lahi change n kana cycle map ŋɔ n ŋɔ ka nahingbaŋ maa yɛn taɣi. A yi kana transport map ka nahingbaŋ maa yina ŋɔ n wuhiri a so dahi bee so chibi shɛŋa a yɛn doli n zaŋ chaŋ a ni chani luɣu shɛli. So din balibu zooya, nyini suhu ni ku bɔri shɛli ka a yɛn piigi. A yi kana ti lihi ŋɔ, map key not available. So ŋɔ maa din wuhiri ti la information, kamani a kana ti nyɛ tiŋ ŋɔ a bi mi li, to a ni tooi dihi kpe tiŋ maa ni na ka zaŋ a bia maa na ti pa kpe n dihili ka di ti a lahibali zaŋ jɛndi lala tingbani maa bee lala yaɣali maa bee lala nimbili shɛli a ni dihi maa. Share ŋɔ maa, kamani ti zaa ni pun mi shɛm, n pa shɛli n nyɛla ninyula tiŋ shɛli ka bɔri ni n zaŋli n wuhi n mabia bee n zaŋli ti n mabia, to share ŋɔ maa ka n yɛn kana. A yi kana ti lihi add a note to a map, n pa shɛli n gomi chaŋ tiŋ shɛli ka bɔri ni n zaŋ lahabali jii n zaŋ tabili li din yɛn che ka n ti baŋ binshɛɣu din bala bee din yɛn che ka so gba kana ka baŋ binshɛɣu din yɛra, to kpe ka n yɛn dihi ŋɔ maa mi. Zoom in query features, a yi bɔri ni a use query services, kpɛŋɔ maa ka a yɛn n kana. To amaa pirinla ti zuŋɔ ʒii maa zuɣu, ti bɔri ni ti bɔhim la ti yɛn tooi zaŋ location coordinates n kpɛhi map puuni shɛm. Ti nyɛla ban yɛn labina ti yaɣili polo ti ni mi yaɣ shɛli polo. To ti yɛn pilimi ni Waapuli. Waapuli nyɛla tiŋ karili din be Saboba tiŋgbani ni. To pɔi ka a yi niŋ lala, di tu ni a yoogi a browser ka yoogi a Wikidata page. Wikidata page maa yi yoogi ka a naan yi pa n-zaŋ ka a naan yi pa vihi bo tiŋ shɛli a ni bɔri maa kamani ti ka a ti kpuɣi Waapuli ŋɔ. Waapuli, a community under Saboba District in the Northern Region ni bɔri shɛli maa m-bala zaa piɛbu. To pumpɔŋɔ di yi yoogi ŋ-ŋɔ maa n-sahi ka a ti lihi ŋɔ nim maa ka ti boli statement maa ti mali instance of continent, country located in the administrative territorial entity. To ŋɔ maa n-wuhiri ni statement ŋɔ maa n-wuhiri ni di bela Saboba District. Ŋɔ mi located in time zone di wuhirila saha pubu sunsuuni din be yaɣa shɛli polo. Kamani ka a ti lihi ti mabihi ban be Nigeria bɛ garila Ghana hawa zaɣ yini ni ti mabi shɛba ban be luɣ shɛŋa din pahi pahi saha maa dii pa yim. A lihi Waapulinima bɛ yɛrila kpunkpaansili din nyɛ konkomba bee ti zaa ni mi shɛli li kpakpaanli la. A yi kana ti lihi yuuni 2010 bɛ population daa kamina ti zaŋ ŋɔ amaa ka din dii nyɛ ti takahi. To a bɔri ni a pahi location coordinate maa a yɛn kamina ti dihi add statement. A yi dihi add statement maa ka pii coordinate location. Di yi kana kpe ka a labina a OSM zuɣu, OSM map maa, ma ti waa puli ŋɔ m-bɔŋɔ. Kamani ni di pun yɛli la, a yi bɔri ni a nya a dihili ka di zoom in, ma waa puli yɛn ka ti zoomiri in ŋɔ maa, ka a maani li sɔŋdi ɛhɛɛn kamani din bɔŋɔ ŋɔ. A ku lahi bɔri a kɔŋ dihirila di sunsuuni maa. To waa puli tiŋ puuni m-bɔŋɔ. Location coordinates maa di dii bi ʒila talahi ni a dii kana ti kpuɣi tiŋ maa sunsuuni. Tiŋ maa yaɣa shɛli polo kam zaaha a yi piigi n-tɛha di nyɛla binshɛɣu din yɛn saɣi ti li domin tiŋ ku ti nufi ku nyami so yi nya coordinates ŋɔ maa niŋ di tahim o na waa puli yiŋa ŋun yi lihi paai na waa puli yiŋa o ni baŋ o ni chani luɣ shɛli. So a bɔri ni a nya location coordinates ŋɔ a yɛn dihila ti ni boli shɛli right click la ka kana show address. Di mi nyɛla a nuche baŋ ka a yusi, a yɛn dihimi gbuba, a ti yɛn nya ka binshɛɣu m-puhi pa n-naai screen maa zuɣu ka a dihi show address. To a dihi show address ŋɔ maa, din ku pa zuɣusaa ŋɔ maa, din ka ti boli location coordinates maa, din ku nyɛ number chɔribɔi ka mali bihi ni bahibu bahibu maa, dini nyɛ 9.73827 comma 0 point to dini m-bala maa ka a yaa ŋɔ maa a yi yaa li dini ka ti boli copy maa a copy li pumpɔŋɔ to pumpɔŋɔ ti yɛn kamina ti zaŋ paste ti yi ka a kpe ti dihi paste control plus V ŋɔ di bi yina ti zaŋ hyper nyɛ waapuli ni yina. To saha ŋɔ so yi ku kanna waapuli ka ku nyɛ coordinates ŋɔ maa niŋ, ayi, o bee lan bɔhi Alasan o mi bɛ m-bɔhi Fushan, o bee m-bɔhi Dawani bɛ ti yɛri m ma Wanzam paɣa, di coordinates location ŋɔ maa n-ko n-zaŋ o na halli ni waapuli yiŋa, o leei paai na waapuli yiŋa ka o bo n-chani luɣ shɛli. To ka ti lahi kana ti lihi, di yi lee ka a bɔri tiŋ shɛli ka lala tiŋ maa yuli ka map maa zuɣu, wula ka a yɛn niŋ? Shɛhira, Yankanzia. Taɣi ti bo yankanʒiisi. Yankanʒia. Achiika, luɣili kam shiri malila ʒiya. A ni be luɣ shɛli din nyɛ a ʒiishee. Yankanʒia. To a yi kana ti lihi, Yankanʒia gba zaa nyɛla tiŋ shɛli din ka di location coordinate. To wula ka ti yɛn niŋ ka Yankanʒia nyɛ location coordinate? Ti yɛn dihila kpe add statement ka choose coordinate location. Coordinate location yi yina, kpe ŋɔ bɛ bɔri ni ti sabi di number chɔribɔi maa niŋ, amaa ti ni na bi mi la zuɣu, ti yɛn labimina ti open street map la zuɣu, ti ni yooi shɛli la. Ti yi kana open street map maa, nyɛ ŋun mi map maa viɛnyɛla n-ni tooi pa niŋ ti yɛn niŋ niŋsim shɛli ŋɔ. N tɛha ŋun kam mi waapuli viɛnyɛla mi ni a yi waapuli n-zaŋ a zuɣu ʒi di nudirigu di nuzaa zuɣu palli ŋɔ, a yi gbaai li dabi kanna. So I'm changing layer maa to standard. Kamani ni di pun yɛli shɛm. Standard maa yɛn viiri dashes zaŋha wuha. So a yi gbaai waa puli soli n kpuɣiri nuzaa zuɣu, so shɛli din chani baakundiba la ka a chɛli, a chaŋ ha biɛla kpɛŋɔ maa ka a ŋmaligi a nuzaa zuɣu n kanna tuuli tiŋ a ni yɛn paai nyɛla Tinduɣu. Tinduɣu ŋɔ maa ka din na nyɛ ti takahi, Yanka ʒii ŋɔ n nyɛ ti takahi. So Yanka ʒii n bɔŋɔ maa. A yi right click ka dihi show address, show address maa yawa di puhi panna. Din puhi panna ŋɔ maa ka a copy li ka din bɔŋɔ maa n yaa guui kana a wiki data zuɣu, luɣu shɛli a ni bɔri ni a zaŋli sɔŋ maa, ka a dihi Control V. Din dee nyɛ computer zuɣu, di mi nyɛla phone zuɣu, ka a ku dihi gbuba nimbilibili tin puhi panna ka a dihi paste maa. A yi pa dihi n tiɛha kpɛŋɔ maa Yanka ʒii n bala. Din chɛ ka di yuli maa bi yina nyɛla Open Street Map zuɣu tɔhi sabisabiriba na bi tooi zaŋli pahi Open Street Map zuɣu. N mi mina zaaha ni tooi zaŋli pahi. To amaa pirinla saha ŋɔ ka din na nyɛ ti takahi la zuɣu, coordinate location ŋɔ ka ti na kɔhi kpɛhi. To yi niŋla ka n dihi publish ayi n yawa pumpɔŋɔ di publishing maa di yila polo maa. To ti gu labina toŋɔ polo ŋɔ na, di kamina ti lihi ti bɔn buntaangi shee, Buntaanga. Buntaanga nyɛla tiŋ din be Kumbungo District. Buntaanga dini bɔŋɔ yawa. To ti yooi Buntaanga, Buntaanga gba zaa ka coordinate location, amaa di mali anfooni din wuhiri Buntaangi ni be luɣu shɛli. To ti kana ti Open Street Map zuɣu, ti kana Open Street Map zuɣu, ti yɛn lihimi bo To ti kana Open Street Map zuɣu, ti kana kpɛ tin tooi vihi bo Buntaangi shee, Buntaanga. Din tooi niŋ ka Buntaanga yuli ka Open Street Map zuɣu, so ti yaa niŋ ti bi nyɛli. So ti vihila maa ka bi nyɛ ti nyɛla tiŋ shɛli din mirili ka lee doli so daa maa chaŋ ni zaɣ ti vihi bo ti ya Kumbuŋ soli shee, Kumbungu. Kumbuŋ ni ŋubiri gbana pam amii wula. So a yi paana Kumbuŋ, Kumbuŋ n yi polo do kpɛŋɔ maa, a yi Kumbuŋ chana a nuzaa zuɣu Zangbaliŋ n bala. A yi Zangbaliŋ chana n tiɛha tin lihiri tiŋbili shɛli ŋɔ maa din ka ti boli Gbuɣuli, amaa di kpɛ ka bi booni Gbuɣuli kona maa. Ti yi Gbuɣuli kona na ku doli soli maa kanna ti ya Daliŋ soli n chani ŋɔ, tiŋ shɛli din do kpɛŋɔ ka ti boli Buntaanga. Buntaanga shikuruti maa n be kpɛŋɔ maa, di kɔtɛsi nim maa n bɔŋɔ. Kpɛ gba bi lahi boonili Buntaanga. To amaa dibayi ŋɔ sunsuuni ti kom piila zaɣ yini zaŋ na, domin tinsi ayi n nyɛli, tiŋ yini n nyɛli, amaa ka bi lee wali ʒiya, domin kpɛŋɔ maa karachi nim mini shikuru bihi ni ashibiti nim n bɛ kpɛŋɔ maa, amaa kpɛŋɔ ka tiŋbihi maa ʒiya. To chɛɣu ti zaŋ ŋɔ maa niŋ pirinla niriba pam ni mali di bukaata. To ti right click ka di show location, di coordinates maa yɛn yimna ka din yina ŋɔ maa ka ti yaa copy n gu labina n ya Buntaangi soli n ti dihi add statement ka dihi coordinate location n yɛ waa ka paste, Control V. Ka yi pa dihi publish. To pumpɔŋɔ ŋuna Buntaangi gba yi pa nyɛla binshaɣu din yi pa kpe gbana zuɣu. A yi kana ti lihi kuligu ŋɔ maa, kuli daa tin ku lihiri ŋɔ maa din di shim maa. Ti map maa baani n tiɛha kuligu ŋɔ maa din ka bi booni Buntaanga Irrigation Dam maa. Buntaanga Irrigation Dam ŋɔ dina ka ti map maa puuni ti ku tooi n zaŋli niŋ. To amaa a yi kpɛ tiŋbili shɛli din do kpɛŋɔ maa, Kpali Soɣa n bala maa. Tiŋ ŋɔ mi ka ti boli Tibuŋ maa, kpɛ ka ti boli Tiriŋ. To amaa di zaaha yuya na kani, di zaaha yuya mi ni kani ŋɔ maa bi wuhimi ni ti di zaŋli niŋ. Tiŋ ŋɔ ti ka ti lihi Voɣu n do kpɛŋɔ. Voɣu ni do kpɛŋɔ maa din dola kona ni, so tin tooi right click. Ka chaŋ show address n ti copy Vuɣa address, ti copy Vuɣa coordinates, ka ti labina kpe n ti bo Vuɣa shee Vuɣu. To silimiin sabbu maa mini Dagban sabbu maa di yi pa yim, so di tooi zooya pam ka a yɛn bori shee ka bolila yaɣa ayi maa zuɣu Vuɣu. To ti yi kana Vuɣu na ka coordinate location, ka a chaɣiri loodi hali ka di suhu ti maagi. Di suhu yi maagi, a ni nya ka add statement maa yina. Nyin computer bee a phone zuɣu, a ni tooi nyɛli add statement kamani din yi polo do kpe shɛm maa, ka a dihi di zuɣu. A yi dihi di zuɣu, a ni nya location coordinate di bi yina, ka a pili sabbu. Di nyɛla binshɛɣu din yɛn n puhi panna location coordinate, location coordinate. Dini n bɔŋɔ maa. To di yina ka din yina ŋɔ, ka a yaa paste. Good. To n kɔŋ ŋɔ Vuɣa ka ti pa maapi sɔŋ ŋɔ maa. To a yi kana ti lihi n tiɛha ŋun daa create bini ŋɔ maa, o bi tooi tili located in the administrative territorial entity. Oh, di pun mala, di pun mala. So a yi ti nya ka di niŋ duplicate ŋɔ maa, ka a kana ti dihi pencil ŋɔ. A yi dihi pencil ŋɔ ka di yina, din ku yina boxi sabinli ka ŋmani dustbin ŋɔ maa, ka a dihi di zuɣu, din ka ti boli remove bee delete. To n puŋɔ di kpalimla zaɣ yini. To achiika n tiɛha ti zuŋɔ ʒii maa ti ni ko n-zali li luɣ shɛli m-bala. Di yi lee ka a mali bɔhigu nyin di chaɣiri niŋbu zuɣu, domin ti ku beni saha shɛlikam, ti ku beni waawaayili. Nyin bɔhim a bɔhigu maa Naawuni yiko ni o nam puuni. Ti kpiɔŋ ti tariga ti ni labisi ka chɛ n-zaŋ ti kpamba maa ka bɛ bahi labisi sɔŋ ti. Ti ni yi malila nyaɣima ka ban mi ka ti mali kaliŋ, Naawuni sɔŋ tuma, Naawuni ni a barika ni. To di ŋɔ a ti paɣiya.